Just a closer walk with thee. Granted Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Baie mooi, waardeer dis netjies en hy agtergrond alles. Sy stem pas mooi in, alles pas. Almal wat doen het ek kom wat jy gekoop het. Sê nee, dis fantasties. Ja, Ek is nie, kan ek sê, een van musiek nie, maar wat my betref is hy sê die baie mooi, die gospel als is mooi. Ek ken nie eintlik redelijk musiek nie, maar dis vir my baie mooi. Just a closer walk with you. Wie waar jy die plek lykie? Dat ek wegstaan. Julle kan maar daar sit. Ek sal hoorvloer word. My rug is te seer. Ok, Becky, jy moet nou fout. Lyk my as jou grootste aanhanger. Hy weet as pa musiek maak. Hy like it. Nee. Oké, kan ek maar sing? Asseblief. Jy sien uit om te hoor. Sê jy moet hierdie mic. I'm only human. I'm just a man. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me a stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Pushing and shoving right in my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Klink so 'n bietjie droewig sonder die mic. Wow. Wat sou jy laat voel nou het ek dit gemaak? Ja, wow. Ek het dit gemaak. En dit is met die Here se genade. Dit is 'n droom. Ek het my droom bereik. Dit is waaroor dit vir my gaan. En maar steeds jammer dat ek so laat wakker geskrik in die lewe. Ek was al die jare net besig met tjol en drank. Ag ja, nee wat. Maar toe ek nou regtig die eerste solo gedoen het in ons kerk, hierdie selfde liedjie One Day at a Time. Ek glo
Met hierdie liedjie het ek die Here regtig leer ken. En het is vir my baie spesiale liedjie, One Day at a Time. Want dit is wat ek doen, wat alles net one day at a time. Just a closer walk with me. Granted Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Let it be, dear Lord, let it be. Dit is nou jammer te van my mic. Ek het my nie steek gelaat. Dit is kwaad vir jou. Just a closer walk with me. Aniki! Aniki! Aniki!